Nagaon District Kolyabor Angkang Kedo Bamuniti Mongarong Don Paroi Sira Don Phokep Akarbi Atumtami Ningkani Sekaphan Arkoi Niphai Phoarni Pachiton Dunsi Pindarong Kermesen Penchorkli Chopejodonlo Bangso Chorkli Chopejo Polalong Nilitum News Fast Karbiang Long Apherangke Jersong Intia Phantami Manpeng Pench Phaponsi News Fast Karbiang Long Pentami Adimak Long An Humri Dunsi Chetong Dunlo Bangso Rongalong Nagaon District le Dudun Kok Pusitami Karbia Chutang Jubat Poromputi Alamaki Pindeng Sumpot Non Puanta Asap Suputa Chipavir Pin Siduwong Lake Karbiang Long Kedo Karbia Tumtami Kachuru Akenang Sot Lapen Pining Indeng Phokep Mate Golden Jubilee Karbi Youth Festival Along Tami Ke Chingsi Kachupati Dunja Phan Chisikpon Puta Birta Ribdun Long Tang Tenilitum News Fast Apherang ke pen Koan aliralon do ave mapu video nang kiwan pile lang ponlo nang. Sampai apa sih cumi bilo? To toro parlo lang nitum dak babuni timung rong long ari soi jang mate bangso pini la bangso babuni timung rong long la rong ga tham pili akumiti tum sameli tum han klar dak penang pati kon thega po la penang li tum phan isi sodak dak abirta nang tum phan pini long pon iklo la penang tum phan la bangso alam bang na paklang pon ji bang ke lapulo alang li tum bang ke karbeng long le ke dopon kali poi pes teme alang tum kalbi po alang li tum kalbi po alang li tum kacicini mate kacing hon ajone pensi pining la dak indeng phokep kalbi risonim sorong aja tar lang sulong sa melang nitum aningkan kaprek bang galang tum cepati pempepin lang bisa lang tum pen nang than pacini pon lo poipis same pining pen bang keceng si lang nitum kecepati dunji aphan se lang nitum cisik pon lo pusi lang nitum same non ilitum aphan mate nang litum phan nang pangdak pon lo lasi labangso along ilitum kalbenglong termas konsel mate ladak kalbenglong aratum same lang litum phan bidi sore lapenalang tum phan kupima kisung katora ke tek cini am semelang tufan itum kado besta me cerap yang tufan bangso kapacun ponji panglang tufan kado besta me itum cerap ponanji la sinatum apan pini lapan sinatum han paklang poncola tum tu babuni timung rong along pining la surihni ra ingkoi ra plianingkan la pini tarik phoni rong ka thanthili kar klipon la bangso along nang litum mahin pen kupi lo kaning jedun kang tum Aprangsi nilitum nalitum karbi fast news apan mitum ahin pen nalitum fan choroi glo nalitum cepat dupen dagan naidun higapot nasi pini nilitum rongke lotante nilitum ningkan sekpen epong ceklem ibeng nangbek nasi na rongke bang ilitum rongke ceklem lotante ilitum arong alon pen ilitum rongke chaklira ninga ceparong pen ilitum rongke chakli lo lotante niting sami piji nasi nitum sitame bori pon lo je litum rongke ohoma dang chota gali india dang sitame pache thang ponang pusi litum thek an ke bori poni lo litum bamni tima rong penta lasi litum ason asai ta dengi pon lo litum pache thang ik nang ko karne litum get mate dondi ta litum semar ik lapen litum kepathu mate ke patwa saita dengi kon nilitum ason ke patuta saita dengi kon nilitum aduntu nilitum rong isi nilitum manpeng ke do abang pubang pi pan positame nilitum karchul haita nilitum padu kon lasi nilitum thegan ke bori kon nilo je nilitum la rongkel ituma rongkel Pilthea dang India dang Assam dang pache thangang pu karne nilitum penan bor ikon iglo nasi uthor nang jonda choroi iglo je nang litum la sorong kelong karbi news fast pen nang tum dak nang dun pen news mate birta nang ke na pot lasi nang tuhan sitame uthor choroi iglo tangte nang litum ladak ke kalbenglong kalidi ladak ke Nagaon district Kolyabor angkang long sang tum do pon lo tangte nang litum la non la bangso la date 12 January date 12 pen ke ladak elitum kalbi youth festival tarang sostame padu pon lo di la bangso long nang litum kacipati dun aningkan kaprek kason do igloma aningkan kaprek bang ke ave igla mon sitame pening pen litum tisi iglo je
kalbi youth festival long dal ni tum cepate dun jipu ni tum tisik bom lo lasi peneng aning kana bang ni tum sidame la golden jubilee aning kan pen sini tum hala dakang pan cek don pu sini tum tisik iki Cisik pon iklo di. Nang tum arong long don kan de iklo. ni tum arong long total 154 ne doi 154 ni do ijidi. Ta choro padante la bangso apu thak nang litum la council kalbeng autonomous council atum phan nang litum jasmet kupi lo na tum kaning je dun kang tung la non juntu la ingdeng phokep la kalbi youth festival la bangso katalon pon along nang litum kecipati dun pen non kacisik pon la so pu thak kupi lo nang litum hin pe pu gun kang tung pudun kantung ke la puino alang litum sidame alang litum kalbi anglong autonomous council pen sidame alang litum sidame nangrabig lo na pen an se nangrab je pansin ni tuma hing pen chuni reglo nili tum sitame karbianglong kalida sitame ni tam nogon district karbianglong pen angtan doan karbitum sitame ningisi weda donang puwa karne si nili tum sitame laso joine si nili tum sitame peneng pen karbi youth festival along cepate dun pusi chuningri pusi chisi ponlo nili tum patini pon la di lasi alang litum han sitame an se ni tumaphan akerap nang pi pon po busin ning che theilo kelang di to choro nang lemen ke kopuloni nilimen pudumuti o poili materon kelang di pining la nang Coba litum lo. Alang litum pini kita la da rong ke tham thili kal pi pon along litum ko an ning ka rong la pen kon ning arong re lo Litum has kami amana pen yang tipe. La ana ke lo pen ke nang dak ana cepat juga po. Tipu arong lo pen. Litum rong ke. Jung kar ki rong ke. kelang lo di nang litum mente la bangso nong be lutu namai doma Alang litum hanta suri. nong be bang program pa doji ma mate padoi ke la program abi ikut program ave di wala ke ni kana farman lo ani si farman na tum bang ke dak risoi jang ya la po risoi jang lo di Litum rong ke. tangte La pen. la da na tum pini ko pipia sayang beng lo ke klem pon ke Arada. klaim kon ke Pen. ada pitun ke bang pen Suri apa do? angko Padiri ko. katu barong ke patu pon nili tum pangceng ton nilo tapi non Rong ke puja. ponik bom lo lapen kalcho angking abang duik lang labang angko non acho ponik tupo lapen adun tu non angko non alam so pipen angko kel asai angko deng ponik tupo lason si nili tum aningkan lang da lapsi asai deng ipon bom Mai han puja. mo ke bang je ning kan samena tum son si klem pon ik po ya la aningkan bang sa nili tum son si klem bom lo an so lapen moningan te an so se pineng an so se si klem ponik po pusi La pen. Ada litum kita nepu. nang ponik lo cisik pon lo di cisik ponik lo tangte hola pamo inut bani tum kan je pon pining la deng phokep la golden jubilee hoda bang la kalbiut festival nang le tum hin bang cepati dun jipan ka cisik pon pula ko ana hok lo Kelang dunia pa. lo nili tum Nili na chuni ponik lo. bom lo non karbi youth festival apan lapen lun cepati lapen asonson kekan kilun cepati dun igji pusi cisik pon bom lo kelang lo di nang le tum amen ki ko son si earphone ik po la take Dasi. nili tum tata ke kuliah bor Tomorrow supermarket. kuliah bor hawadi la nanggo kuliah bor hawari lo kelang di la kuliah bor pen sayang tum cepati pon ik po ya la kana itu kelang lo di minta cero pa Ini hen kana chuni lo. tangte ladak pining nang li tuma rong along la rong ke tham thili karti pon along akan amut amukha ke kuson ikla Bini ani nini tum ada don faru don suri do nini tum cirum cirum na kam klem lo. Tanon rumut bukan kahing no pekawin tum ke rumut bukan ekdom sob me ek. Tena ko jo na jo na pado eta rongsi sapi sapu diso egam tudi kita citong. tong kalang di tangte aningkan bang tala pusona tum arkliang thir pon bom loma mate pining si kiceng Kani nini tum kan wang tar klibang. ha kon ne ningkan benta he kon ne ningkan benta di Hap kirte tip gam kan. Dei. oh তার মানে ইসলাম বাংলা নন জানুয়ারি 5 তারিখ পোপাউজি পলামা কারণে এ তুমকার ব্যাংলং কা দো আবে মে যুগ পেরা তার মানে লা 5 জানুয়ারি পু না পলাম চিংলাই হে তাতি 5 জানুয়ারি পন দিন tangte ladak la bangso rong ke tham thili karti pon ajaha ka tom bang ke february 5 tarik
Ajak tuh bangke Januari 5 tarik. Lapus so putak nang lihin ban kopi lo kaning jedun kangtung. Karmane nilia bangke matalo itum karbi doon ke karbi anglong puno ku norok isi lut parai yang tamade di nang itum karbi anglong det palam lang bilek itum non karbi anglong balut parai kado kawi or pithe karbi doon tar Januari 5 tarik jong si ilitum cijuk pet de la soni jong sar clip pet loli ponte mo ani si ilitum ta sakuri bakuri tum ta soni ke suti loli Suti long ji. kalima Kalang. la solan lo la si sop ning isi ili karbita dora la sonar thai tum rong kerani polote kadok kawe tum sita da sakuri bakuri tum ta hem cewang nang po badak tensi ili dora pet nang po polam le arong tinta Januari 5 tarik ke bang si kalkli kang ter bibek nang ji pulo ma. bibek nang ipun Bibek nang ji. Nang litum hin ben kecuning bridun ke. Di. la pule Oh, kalang lo di. Tuh, coro palo.